Chandra Sing Teron aphan Karbi anim Burtimen aman rakom kecho ajaimek kedengpon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency kaparlo Hongkram Langherang Mensing Teron amekar Chandra Sing Teron aphan Karbi anim rokom Burtimen aman kebat ajaimek kedengpon. Ahok, Karbi akhei lake khei angbong pen ingthim lim akhei binonglo. Karbi akhei along methang aron jutang jubat lapen bisar kidar setame ingthim. Lasonsi adam asar ahut setame Velongbi, Harlongbi ajutang aron do. Lasonsi Barithe ase karkli mati chojun choku ahut setame habe, Burtimen lapen rong asar pensi aron dengpon. Lasonsi kopine keklem kedam ahut kechokche ason do-an setame Karbi atum aron ateng pen Karbi Recho pen danglok Pinpo, Habe, Burtimen lapen rong asarsi kangsaipon aron setame do. Lasonsi lapu anat inut Hongkram Langherang Teron arong amekar Chandra Sing Teron setame methang Karbi akhei anim rokom ansose kaparengverji mate kapangtangverji aphan pura Burtimen aman pini pen dengdunsi rakom cholo. Jongsi ilitum charjudam pen Burtimen kopi aphansi kipudamlo pulote Burtimen lake longri angbong bisar kidar aron atang kethek akesarlo. Mate longri asar pusi hokponsi Habe, Burtimen, Motijar, rong asar lapen penang an arat atum chetongdunsi hovang hangpidun. Kardom. Nangli lapu-an kiri, pherangke pen chetong thek apot chorolo. Dei, dong imentan. Athe pini neli ning charong-olo. Habe, Burtimen lapen Hemai Kong tangho, Amutiar, ilitum pini chetong-o. Mat lasi neli abang pini ning arong-olo. Lapen kopi apotsi neli chonangkok athe abangke, ilitum ke nim dokok rokom dokok pulo. Amatsi laso apotsi neli ta, longri along longpa longphi dun khan dun pulo. Lasi so ning hangsi neli pini labangso Burtimen longri sar pulo. Labangso arpu neli pini van kecholo. Rokom rani kecholo. Rat athengno lasi chejailo, kachethanlo. Rokom rani kecholo pini lasi. Van cholo. Neli dak Umlang Rong longri asarlo, Burtimen akong, neli men Bernard Ronghang. Lasi pini dak rokom kecho aputhak alam lapu-elo. Ilitum la longri angbong, mane, Umlang Rong longri. Alang ta non Burtimen dak itum kadokave bang throksi do nangpleng rolo non ke. Alangtum Burtimen aphrang Be Burtimen. Alangli bang ajiwon avedetlo. Laso a Burtimen alar abang isi a dokok, kikhini dokok apotsi. Alangli Teron sangho, Chandra Teron. Alangliphansi non longri along, longpa along, longri asar nangkhidunji pulo, lasi itum la longri abe, longri abekong ahin pensi ahukum longsi pini arni alangphan bat nangpo pusi pini alangphan Burtimen kebat-iklo, apotlo. Tangte, puthot nangliphan karjuji lapu-elo. Burtimen atum, Burtimen adeng kopi ke? Burtimen adeng mane netum abangke dak itum adeng do. Hala dak itum dak longri asar pulo. Hala dak rong ta do. Netum abangke la longri angbong ke isi pudam pulote non nelitum pudam pulote president hisap lo. Athe dak abangke phumen phulok pusi pulo. Phumen phulok. Phumen phulok. Mane la longri hemphu, longpat hemphu, longri chehon, longpat chehon. Lapulo. Lasi Habe atum abangke bang adeng aru pulote bang neli pen ta nangthe, nihang pen ta nangthe. Atum ke adeng do. La alam pusi dak Umlang Rong longri kecho nai, kejun nai, kacheron nai, kachebak nai, anim arakong. Hala atum abangke chinidet pusi la longri asar atum abangsi Habe atum aphan than nangpo. Itum longri ke, ya, lason helo kacheron nai, lason helo hormai, lason helo thai. Itum lapen okjor okme aphu ke, itum la rong longri ke. Itum si aru latum aphan mo. By chance nane ba longri kaprek pen longri Habe nangthedunrok pulote itum than nangkok-i la pusi. Dak kacho chipu ta itum ke sar pere abang, Habe pere abang phumen phulok. Longri hemphu, longpat hemphu. Singki nakori hemphu pulo, lasi la longri asar pusi pulo. Karbi alam pen ke. Nale bang akhei pen ke, ala Burtimen bo bang akhei chomang hundu rapet si. Burtimen, Arleng asar. Puilo, lam ke. Burtimen. Tangte non ove kimi atum ke, non ilitum Karbi aron, Habe Pinpo pen danglok Burtimen puno rong asar. Labangso aputhak kachini kijum si ke-ong lasi non hamphang aphan Burtimen pu kecho pen kopilo, ove kimi atum aphan labangso Karbi anim rokom aputhak lim pen pachini. Lason mo pen ethan si la Laso abangke pen pulo mati itum Karbi aron ajutang. Nonso Karbi apheju. Karbi apheju along ta koson ma itum van kacheron nangji, koson ma itum kachebak nangji, vophu kopi apotsi bi nangkok ma, okjor kopi apotsi bi nangkok ma. Lapen itum kachehut kacheput kadokave longri angbong kadokave bisar kidar pen chenglok. Lasi ove-emi atum aphan si non thanbomlo. Ove-emi kali mane non karju ason asaksi. Mane abangke kesar abang avelo pulote non ove-emi abangsi laso asar abangke alar abangke asopo pulote asopo abang thekthe ta asopo aphan netum than nangkokpo. Lapulo lasi lahai abang. La ove-emi atum kachinine abang ta lasi itum kahan non itum keklembom ta ha, komantu ne torte ne mohom ha harpo. Iri ahut pensi netum laso vangbom, vangbom, vangbom si ove ko ne thek un dipin lam ta laso abang si ta dobomlo, klembom, chobomlo mati di. Kacheron chebak, okjor, okme, vophu, vokhengbom, kadokave, horhak hortebuk punon chojun chokhu sita. So lamlo lasi pini abangke rat kachepaklanglo, rat anta ning angsam laphan ke isi aman kebatlo, lapu ya. Pini abangke. Pini pen, penap pen ke lang abangke. Lason athaksi bisar kidar kadokave than nangpo, pare nangpo, chehut cheput, kadokave cheron chebak, vophu pakengbong, lasi vophu ingthanrup ko-an adai, vokengbong ingthanrup ko-an adai, lahai kadokave anta mo dak angbong chethan nangpo, pare longpo, lasi lahai ta ove-emi aphan ta thanbom nangpo pu alam lo. Laso kethan. Mane bisar kidar mane chojun chokhu along burtimen atum ta lapuson kabisar da, bisar kidar da mate chojun chokhu along tame lapuson aron kangkang sir kangchapdam ajakong dolo ma? Dolo. Atum habe haran ateng. Lason. Habe dolo me adim abang burtimen atum le dun ta. Lason. Mane habe, karena pute habe atum aphan ta musor pot a president lo mala. Area ason edi. Hala meeting le do pute Karbi atum ke lason a area ave, lason a dorbar ave, lason athak mati di. A dorbar le do pute hala longri asar masi president iri nangpo. Mane habe atum isi chief minister asap lo. Non la hara longri asar atum ke la longri isi ke. Mane lake a president asap lo. Lasi longri asar hala kachehut kacheput pen ateng lo tadi. Ako pen aron jom se vangbom lo. Lapen non puta laso ateng si otbom lang. Lasi non chojun along pusitame habe atum abang ma tolun jot po. Hala okjor okme komat achom komat alongri komat ma ketang ketangte kadokave sitame longri asar atum si daityo lo la. Kodak ma laso achojun along longri asar dundunlo pulo tadi. Mo okjor le pine keron tene de seta daityo ke la longri asar atum lo. Lapulo alam abang. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live.